ua tatou faalogologo foi i le feau taumolimoli o lenei taeao, ia, e fai lea ma o tatou oso a o tatou agai atu, ia, e laasia feau ma galuega o le a feagai ai le aso. O le tatalo, ia, foai pea le malu tele i le susuga tofi, aua le feagai ai tofi ma tiute, ia, aemaise foi le ola valaauina mo le Atua ma Lona finagalo. Ia, fiafia lava e toe faatalofa atu ma faafeiloai i le mamalu o le atunuu i lenei foi taeao fou, le aso muamua o Fepuari, ia, o le aso Lua, lea ua maseelua foi ma le Susuga Pule, ia, aua le faatautaia o le tatou Talofa Samoa i taeao taitasi. Ia, soifua manuia lenei taeao. Malo, malo fata le usu, malo foi le ala mai lenei taeao fou. Atonu ua maua se malosi. Ah, masina fou. Ia, amataga o lenei masina. Masina puupuu. Masina puupuu. Ia, faatalofa atu i si o tatou atunuu le alafai mai ma paaga i le tatou Talofa Samoa, ia faapea foi ia paaga i le tatou EFKS TV o le televise a lou aiga. Malo le ala mai lenei taeao fou, Samoa nei ia ma atunuu e mamao. Ia, e pei ona i ai manatu, ia, ua ala e tuli le tatou faiga lotu taeao. Ah. Ia, ae tatou muai faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua, faatalofa i faauluuluga o Ekalesia ma so o se Ekalesia o lo o i Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia, faatalofa i tama o le Ekalesia ma outou faletua, ia faapea foi le loaloa o susuga i faafeagaiga ma outou faletua, Ekalesia EFKS eseese i Samoa nei ma atunuu e mamao. Malo le ala mai lenei taeao, viia le alofa o le Atua, e pei ona saunoa le tofi, ia ua sopo mai le malaga o le soifua ma le ola i lenei aso fou. Viia le alofa o le Atua. Auaoa i inei i le talafatai o Apia ma i inei i le tatou ofisa tutotonu pe a faapea o lea e te maimoa mai i isi vaega eseese o le atunuu, ia, po o atunuu mamao foi. Auaoa lenei aso i inei. Toulu nai timu i le taimi na usu mai fata le taeao. Ia, manatu e ui lava i le tau, ae le mafai ona tineia ai le alofa ma le agalelei o le Atua i le soifua faafouina o le malosi o le tino ma le mafaufau, ia, aua foi le tapenaga o lenei aso. Faatalofa atu, tatou talofa Samoa i lenei taeao. Ia, faatalofa foi i le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia ma lou faletua, ia, aemaise o le tapuaiga a le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, o le Fofoga Fetalai, ia, o le Taitai ma le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai e Agaia le Malo, ia, ma sui faipule uma. Matou te faatalofa, ia, ma faafeiloai atu i lenei taeao fou. Manatu ua maua le soifua maua, maua le soifua laulelei, ia, aua sa faapea ona fitaituga i le po anapo ma le aso ananafi, ia, aua le lipoiina o upu o le atunuu, ia, mo se manuia o le tatou atunuu mo a taeao. Faatalofa ma faafeiloai atu Faauluuluga o Matagaluega, Pisinisi Tumaoti, ia, aemaise, ia, o Kamupani, ia, ma i latou uma lava o togi le maa aua le tautuaina o le tatou Malo ma le atunuu, ia, faatalofa ma faafeiloai atu. Faatalofa i le usoga a Tutuila ma Manua, nai o tatou paaga i le motu i Sasae, ia, mafuta mai foi i le tatou polokalame. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao le alafai mai, ia, ua maea foi tapuaiga o le Sapati, a o le usu foi e amata lenei vaiaso i feau ma galuega. Malo le alafai, malo le maleifua mai fanuga lelei. Viia le alofa o le Atua i le soifua faasoa ma le malosi tului, ia, aua foi le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa ia Manono ma Apolima. Faatalofa atu i le aufaigaluega, ia faatalofa foi i le pulega a alii ma faipule, ia se i oo lava i le tinifu. Malo le alafai mai i lenei taeao fou. E faatalofa foi i nai i si o tatou tofi o lenei taeao ma le faletua, ia aemaise foi o le Ekalesia i Canberra. Ia e le galo le tapuaiga a le Susuga i le Toeaina, le Susuga ia Taefu, ia ma le faletua, ia aemaise foi o le aufaigaluega i le Pulega a Sini Sisifo. Faatalofa ma faafeiloai atu, malo le tapuai, a o alofaiva foi i susuga i faafeagaiga, ia aua le faagasologa o tatou tapuaiga taeao ma afiafi, ia pei ona i ai lenei vaiaso. Malo le soifua, malo le pale. Fia faatalofa i le aufaipese Manaia le viiga o le Atua i lenei taeao. Faatalofa i le manaia le aulelei foi o le aufaipese i lenei taeao. Faatalofa atu le uso ia le uso ia ia Fiu, Fiu Lemau. Ah, le isi malu malosi lava lea o le aufaipese lea na pese mai nei, susuga ia Fiulemau. Ia faatalofa atu foi i le afioga i le Tiakono Toeaina, ia lea na manaia le tuitui mai o le malu o le viiga o le sauniga i lenei taeao. Malo o lo o maua pea le soifua maloloina ma le soifua lelei. Ia faapea foi le itufa o tina, manaia ia laei o tina i le aufaipese. Faatalofa atu, ia malo le ala i lenei taeao, ia ua matagofie le tapuaiga o le taeao ona o viiga o le Atua. Malo faafetai, faatalofa atu. Ia, faatalofa foi i le tapuaiga a nai o tatou matua penisione, tama ma tina, ia, o e sa mua i malae aua le feau ma le galuega a le Atua lea ua mapu ane, ia, ua mapu ifo, a o lo o faaauau pea le latou tatalo, ia, aua le manuia o le Ekalesia, ia, aemaise foi o le atunuu, ia, mo nei ma a taeao. Faatalofa ma faafeiloai atu. Faasopo i o tatou matua tausi i totonu o tatou fale, i totonu o nuu ma afioaga, i totonu o aiga. Ia, malo foi ia i latou o lo o tautua tuavae aua le vaaiga ma le tausiga o nai o tatou matua matutua. Talofa atu tatou talofa Samoa, ai ua ala lenei taimi. Ah. Tapena ia le tausiga o le taeao o nai tama ma tina. Ia faatalofa atu manatua outou. Ia faatalofa foi i le apitaga i Mafagalele mo le aumatutua. Malo le alafai mai i lenei taeao fou, le faigofie le alafai mai i le soifua matua. Ia ae viia le alofa o le Atua, ia e faasoa mai pea le malosi i le tino o le mafaufau ma le agaga, ia aua le ala i lea aso ma lea aso. Faatalofa foi i le aufaigaluega, Tamaitai Sa ma le aufaigaluega atoa, ia malo lava le galulue, ia e vaai nai o tatou matua i Mapuifagalele. Alofa atu le tatou polokalame. Ia, o le tatou faatalofa masani lenei, ia, mo le lautele, le tatou paaga o lo o faapea ona mafuta mai e le gata i totonu o Samoa nei, ia, aemaise foi o atunuu e mamao, ia, o fea le atunuu o lena e te maua mai ai le auaunaga a le EFKS TV, o le TV a lou aiga, ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu. O le a foi le vaega o le aso ua i ai le maimoaga, ia, malo le soifua manuia, malo le alafai mai. Faatalofa i lagolago autu o le tatou polokalame, Anas Limited, ia faapea foi le kamupani a le Uncle Johnny. Faatalofa i pulega ma aufaigaluega a tatou kamupani, ia faafetai foi lagolago pea i le tatou polokalame ia mafai ai ona auina i lea taeao ma lea taeao, ia matou mafuta ai foi ma tatou paaga ia i so o se tafa o Samoa nei, ia faapea foi atunuu e mamao. Manuia feau ma galuega o le a feagai ma outou. Ia faatalofa foi ua malosi ia le sui o le tatou faleoloa mo le tatou polokalame. Ia faatalofa atu foi i le afioga ia Pale, ia ai ua alafai manuia i feau ma galuega, ia toe faafoisia le malosi, ia ona o le faataotolia i mai o le tino. Koviki po o le fulu lea mo le toeaina? O la e alu lava fai mai o le o le fulu. Ia ae le o alu e siaki a ua ke iloa, le iloa po o le Koviti. Pei o auga la le Koviti. Ia, ae alofa atu, manuia feau ma galuega o lenei aso. Faatalofa i le Ofisa o le Tau, ia, tapenaina o le tala o le tau, ia, aua foi le logoina o si o tatou atunuu. Faamatalaga uiga louloua a le tau numera 2 mo laufanua o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 5 i le taeao nei, aso Lua lenei, aso muamua o Fepuari 2022. Faamalosia fautuaga o timuga mamafa. Faamalosia fautuaga o timuga mamafa. Se vaega o peau mama o le ea ua taoto nei i luga o Samoa. Ia mai ata satelite o le taeao nei, ia o lo o vaaia ai vaega faatupulaia o ao o lo o agai mai saute i sasae o le atunuu, ia ma fesootai atu i se vaega o peau mama o le ea e pei ona taua. O uiga louloua o le tau, e faamoemoe e agai mai luga o Samoa i le aoauli nei, ia, ma o le a aafia ai le atunuu i timuga mamafa faapea savili e to faatautau i nisi o taimi amata atu i le aso seia oo atu i le aso Faraile nei. Ona o ia tulaga, ia, ua alagatatau ai ona tuuina atu fautuaga o timuga mamafa mo le atunuu atoa, a o mataitu le agai mai o nei uiga louloua o le tau i luga o Samoa. Ae mo le aso, taape solo ai timu ma e mamafa ae pupuu faapea uila ma Faititili. Aafiaga mo le atunuu, e mamafa timuga, puaoa ma maseesee auala i nofoaga maualuluga, lolovaia nofoaga i tafatafaala, ia e faatautau savili i nisi o taimi. Tā o le itula 5, ia e maua ai le isi faamatalaga o uiga louloua o le tau mo tatou. Sole, laku age ai kau le Aso Faraile. A o le tala lenei o le tau, tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tau i le afa o le lima i le taeao nei, aso muamua lenei o Fepuari 2022, o le aso Lua. Uiga o le tau, se vaega o peau māmā o le ea ua i ai nei i luga o Samoa ma o le a aafia ai le atunuu i ao ma timuga i nisi o taimi. Fautuaga mo timuga mamafa faamalosia nei mo vaega uma o Samoa. Se vaaiga mo Upolu i le aso, e taape solo ai timu, e mamafa ae pupuu faapea uila ma Faititile i ai. Vaaiga mo Savaii, taape solo ai timu, e mamafa ae pupuu faapea uila ma Faititile i ai. Afa le sefulutasi i le taeao nei, ia, e maua ai le isi tala lata mai o le tau mo tatou. A o le tala o le gataifale mo Samoa, faamauina foi e le Ofisa o le Vaai Tau i le afa lima o le taeao nei, aso Lua lenei, aso 1 o Fepuari 2022, ia se i faapau mai i le vaeluaga o le po a nanei. Uiga o le tau mo le gataifale, o se vaega o peau māmā o le ea ua i ai nei i luga o Samoa ma o le a aafia ai le atunuu i ao ma timuga i nisi o taimi. Vaaiga o le gataifale i Matu mo le aso, e agi le vaitoelau po o savili mai Matu i sasae agai le toelau, savili mai Matu 15 i le 25 kilomita i le itula. E faatautau savili i nisi o taimi, e puaoa i timuga o galu 1.5 2 mita le maualuluga. Vaaiga a le gataifale i le itu i Saute mo le aso, e agi le vaitoelau savili mai Matu i sasae agai le toelau savili mai Matu 15 i le 25 kilomita i le itula. Faatautau savili i nisi o taimi, e puaoa i timuga o galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Ia, o le tala lea o le gataifale, tala o le tau, ia, tala foi o uiga louloua o le tau, ia, o le a aafia ai si o tatou atunuu e amata atu i le aso, ia, ma le agai atu i luma mo lenei vaiaso. Faafetai i le Ofisa o le Tau, ia, mo le galuega faifaipea tuuina mai ia tala o le tau, ia, aua le logoina o si o tatou atunuu, ia, e fua ai foi tapenaga o le amataga o le aso latou. Ia, manatu ua faafofoga le tatou atunuu i le tala o le tau e pei ona tuuina mai e le Ofisa o le Vaai Tau i lenei taeao. Ia, faamalosia ia timuga, timuga mamafa, ia, ae pei e pupuu foi lea. Fautuaina foi la ia vaitafe, tulaga faapena, ia, e tatau ona silasila i ai le mamalu o le atunuu, ia, o tatou faagasolo i feau ma galuega o le aso. Ia, o le sami foi e sousou mo i latou o e o lo o fuafua e agai i le sami, ia, se i tautuana le tatou saogalemu, sili lava le malupuipuia, ia, nai lo le tau togafitia. Ta talanoa i uiga o le tau, ia, talanoa loa e fesootai ma le tatou saogalemu. O foi le ala mai i lenei taeao, ia, e le o lelei le tau. Atonu o lo o na to ulu nai uaga i nei i le talafatai o Apia, ae atonu o lou pitonuu o lo o mamafa ai le timu. Ae fai si mamafa le timu anapo. Manatu ua tele suiga o le aualatele i totonu lava ia o si o tatou atunuu, e le gata i Upolu nei, ia faapea foi Savaii. Tele le vaivai i luga o le aualatele. E i ai foi nai vaega o le aualatele o lo o agai ai le faaleleia i le taimi lenei. Ia manatu ia ua i ai foi nisi suiga ona o le palasi o le timu anapo. Ia a faapea ua tapena e agai mai feau ma galuega i Apia nei, pe te agai foi i Salelologa, ia pe te agai atu i le taulaga e te alu nei tua. Se i tautuana le tauaveina o lau taavale, ia, mo le saogalemu lautele. Talanoa ai i taavale ma vaega ia, ia, o si faalavelave lea i le Aso Sa lea na tea nei, lea e malelemo ai ia nai alo ma fanau i le motu tele i Savaii, i le tatou afioaga i Samalaeulu. Toalua. Pei lava i i le tai 20 tausaga le matutua talavou. Ia, malelemo le sami, taelega i le afiafi o le Aso Sa, ia, ae aafia ai i le faalavelave. E le manaomia e tatou mea ia i le taimi lenei. Ia, a o le lapataiga lava lea lea na tuu atu i le tala o le tau. Ou te manatua le tala o le tau lea na tau i le Aso Sa o le vaiaso na tea nei, lea na taua ai le gataifale i le sami e sou. Ia, ae faamaise le agaga o le Atua i matua, o aiga, ia, o uo ma e masani, ia faapea le tatou afioaga i Samalaeulu, ia ona o le faalavelave e aafia ai nai alo ma fanau. Ia e le taupule se isi ma le faalavelave. A o le uiga lea o le taulogo o le tatou polokalame, foi lele o le tapenapena e aua ne i tupu le faalavelave. Ia, a tapenapena mamao, ia aua ne i tupu le faalavelave, tautuana, ia vaai ia le fanau aoga o lea e tuua le aoga, ia aua le o taeele i le sami o lea e sousou le sami. Ia, le gata i lea a o vaitafe, tele timuga, ia sua foi le tatou vaitafe, foi ia i latou e nofo latalata i vaitafe, se i silasila ane i le vai, ia ne i aafia nisi, faapea foi nai fanau o lea e tuua aoga, ia, ne i te i ua aafia nai fanau. Ia a o luga lava ia o le aualatele, ia, maseesee pei ona fai mai tala o le tau, maseesee luga i auala maualuluga. Lona uiga a faapea e te agai mai le Mafa, pe te agai mai Tiavi, pe te agai mai Leulumoega, sau agai i Aleisa, ia le gata i lea a o le motu tele i Salafai, po o fea le itu o le motu lena e te agai mai ai, ia, e faale i ai tele ni na o le ituaopo, e pea i luga le taavale, ia ma vaega na Salega ma le, Salega ma le agai atu i tua i Falealupo ma Falelima. Ia ae o tatou i le motu tele i Salafai pei e sasao auala, lona uiga ia faaeteete le saosaoa o lau taavale, mulimuli lava i le saosaoa faatapulaa o le tatou auala. Ia pei ona fai mai le isi toeaina mai Ausetalia, ia o le masau o le lemu foi lena. Faatalofa atu ai i le susuga ia Kauli la e mafuta mai i le tatou polokalame. Malo tama le alafai i lenei taeao. Ia atonu o manuia foi i le alafai mai. Faatalofa atu. Ia, e faatalofa foi i nai a tatou paaga o lo o faapea ona mafuta mai, ia i latou foi sa feagai ma galuega i le taeao nei ma le po anapo. Lea la sa umi e tuua galuega, ia, malo le galulue, malo foi le onosai i lau leoleo pou, ia, aemaise foi o Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o le Falemai, ia, aemaise foi o le Matagaluega o le Fuimu. Fuimu, ia, ma i latou uma lava sa faapea ona galulue i le po anapo, ia, malo le galulue, malo le onosai. Manuia malologa o le taeao. Faatalofa i le Afioga ia Posi ma le aufaigaluega a le EPC Vaitele. E manatu na i ai le auuso lea na tiute anapo. Ia, ou te lagona ua tapenapena e fai se malologa o lenei aso. Ia, e faatalofa atu, malo le ala e faatalitali faalavelave faafuasei e aafia ai nai o tatou atunuu. Faatalofa atu mo outou. Malo le galue, ia fai sina faasiligamalosi, sina malologa, ia ae faatalofa i le auuso lea ua usu mai e faaauau mo lenei aso. Faatalofa i Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina, ia ona o galuega faaauau ia le tausiga o le tatou saogalemu e pei ona i ai. Malo lava mo galuega faaauau. E le faigofie pe a sau e usu ae timu. Aua ia, aemaise ia i latou o lo o faatautaia o tatou auala, aemaise i magaala i totonu o le taulaga, ia se i silasila ane. O lea e i ai lava tatou i le sasa o le Koviti, tautuana lau talifofoga i taimi uma, o faamalosia lau talifofoga. A leai sau talifofoga, e le mafai ona e alu e fai sau faatau. Ia, e i ai foi faleoloa ua tapa le pepa tui. Faatalofa atu ai i le au vaega ia e i luma i tatou faleoloa. Ua tele lava tatou faleoloa, ia ua i ai le auuso lea e galulue ai i luma, e le gata o le foi lele o le faafoefoeina o le saogalemu lautele, ia ae faapea foi le latou sanitizer lea e i ai i luma o le faleoloa. Faafetai foi i Faauluuluga o Faleoloa, Pulega ia ma Pulega ia ma tatou faleoloa i le faamalosia o nai vaega ia. Ia tatou atunuu o lo o i ai pea tatou i le Koviti i lenei vaitau. Ia faamalosia lau talifofoga, ia o lou pepa tui aua ne i galo, tuu i lau ato ia pe tuu i lau taga e fealuai ma oe. E i ai le isi tama laitiiti foi lele lea ua vaai i ai. Ia, fai faalaitiiti. Pe faalaitiiti i tupe. Ke le iloa. Ia fai mai le isi toeaina o le taimi lenei e tupe lava mea uma. Ia aoga foi na mea ia se i fai fua aua o lea e Koviti le mea. Ia ae soia e pule lava lau vaega le la i le... Lona uiga e tatau ona agai i le Ofisa Soifua Maloloina mo le toe faiga o le pepa tui. Maua i ina le soifua maloloina. Ia ae fai foi le fai tai i nai fale ia e tai tai pei o le Mexica. Oi. Nai nofoaga na e agai ai. Ke iloa foi fai fai le SAP pe a faapea e i ai le latou masini e mafai ona faalaitiiti. Ia ma tuu loa i ai ma le pepa foi lele e seal ai le tama aua ne i susu. Pe se laisene. Ioe. Ae le iloa pe te i ua mafai ona fai le susuga ia Aukusoli ma le tatou fale lomotusi. Ia. Ia ae manaia foi le afe foi i ai e fesiligia le susuga ia e faalaitiiti ai lau pepa tui, ia faafaigofie ona feaveai, ia ona ua manaomia i lenei vaitau. Tausiga o le va, tautuana, a faapea e te agai mai i sau faatauga po o a ni faalavelave o lenei aso ma ni fuafuaga po o fea lava o le atunuu nei, ia le gata foi i lea o tatou paaga mai mo mai atunuu mamao, ia tatou i ai pea i le Koviti i lenei vaitau, ia tatou mataala i nai vaega ia, ia aua le puipuiga lautele o si o tatou atunuu. Le i ai se tala mai i le tatou faamai a? Leai se tala tele mai le faamai. La e lava e 30. 30 lava. 30 ai i le tatou faamai, ia tatou tatalo pea ma talosia. Faatalofa i le au vaega le e vaaia le au faanofoesea a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Malo lava tautua i le atunuu, ia vaai le tou saogalemu, ia ne i te i foi ua toe aafia se isi. Ia aua o outou le pito latalata i o i le au vaega lea le ua aafia i le faamai. E faatalofa atu ai i lau uso, atonu o la e ki mai le latou telefoni i le taeao, ia tautuana foi le tou saogalemu, ia ne i te i ua aafia outou. Ia e umi la e o ai i totonu le vaega lea pei lava e 3 masina la e i totonu ai, ia mo le auaunaga lea o le vaaiga o le au faanofoesea i le tatou falemai. Ia faatalofa foi i auaunaga eseese a le tatou falemai, faatalofa i le Pulega ma le aufaigaluega, ia ma le loaloa o le aufaigaluega a le Soifua Maloloina. Malo mo galuega faaauau i le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia e fai tatou pitolaau o le saogalemu, taulogo mai, ia o le laasaga lua lava lea e i ai tatou. Laasaga lua, ia vaega eseese e pei ona faamatuu mai, ia pei ona aumai i le tatou Malo. Ia faatalofa atu i le tatou soifua maloloina, ia ma auaunaga eseese i lenei taeao. O le toe faamanatu i le tatou atunuu, pei lava le itula e, a lea, o le itula e 7 po o le itula e 8 i le afiafi lea e loka uma ai lava faleoloa. 8 e. Faatasi ai ma pamu penisini, ia ma tulaga uma faapena, ia aua e i ai nai isi o tatou tagata e galo ia latou. Ia ae toe faamanatu pea ma toe faamanatu atu i le tatou atunuu, ia tautuana i afiafi. Pei lava o le taimi lena masalo po o le 8, 8, ia o le taimi lena e tapunia uma ai lava ia auaunaga. E le gata o faleoloa, ia faapena foi i pamu penisini ina ia nofo uta i ai. E le gata mo le aso, ia aemaise foi le aluga o lenei vaiaso. Fai sina tatou malologa, ia toe foi mai, ia ua 8 minute i le 7 i nei tatou ofisa autu, ia pei lava o maua mai le tatou faasalalauga, faatalofa atu. Ae o le a fai sina tatou malologa, fai sina tatou faafiafiaga, ia toe foi mai, ia ona faaauau lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Ae masina o e ova. Ae na o le $5 lou totogi. Iakopo, a ou iloa le mea lea e te ova ai, ou te ova i ou gutu. Hey, hey, ke la ko poi unga ulu e ka penga mai te mea ai. Ka puhi o uku aua koe kali mai mea mai aku sa ukala. E ua o ono te au le ana kalu e lou kinga. Ua uma lo ua la le ka mau ai na lo ai nga. Ua uma lo ua la ka tio uma tua. O te kulo kulo e le le ona tau tua. Ani e o kolo lo kole uku o ona mai le le alofa. Auai, Fiona, auai, Fiona, Daddy, Daddy. Auai, Fiona. Ko le ua mai so o lau maviolega. Mavea lava o le le fika. O kumu lau hiku ua oso i luga. O so te fika o le pele alo makanga. Le a e mahai nei kou i uka. Alu ke koku oi hese aka hoa. Alu ia, alu ia, pa uma hoa. O mai ma le tengele, aka ma hoa. A o maka e ala, isa, isa. Pei maka se koloa. Ua e oki mai nei o lou iuga lava lea. Ia pasi a vai moa ai le valea. O luga lava lea. Ua e oki mai nei o lou iuga lava lea. Ia pasi a vai moa ai le valea. O luga lava lea. Daddy, mamani, papa, le pale, isi o uaina. Mama, ngalo, ya, ya, kono, yo, na, mai, mai. E alo, lo, pa, mai, o, la, mana, aua, le, ko, ya, la, sa, ko, na. Ko, ya, la, pele, pa, ma, o, ni, ya, ni, ko, lagona le leaga o le toso laau. Sele! Le ane le o kaka o lungu. Ah, ah, ah. Sele! O e o mai nei! A o vai ala e se le maso maso a o vai ala kai le kama o vai o ki mai le o lo i unga la vale vai o ki mai le o lo i unga la vale a. A o vai ala e se le maso maso a o vai ala kai le kama o vai o ki mai le o lo i unga la vale vai o ki mai le o lo i unga la vale a. Hey, hey! Toe foi mai le tatou polokalame Talofa Samoa i lenei taeao. Ia, toe faatalofa atu i le mafuta mai. Po o fea lava oe e maua mai ai le tatou faasalalauga, ia malo le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa ia, i le alafai mai. O Seuala, Sopa Seuala le mafuta mai Sini e fai mai ua laafa le lima i le taeao. Ia malo le alafai mai. Ia lona uiga o le a fua la i ai lea ua laafa le 7, a, lona uiga o le ta o le 6 lea na fai le faigalotu, o le ta lena o le 4 i Sini. Malo le ala mai, tatou paaga i Sini Ausetalia aemaise le tatou pulega Sini Sisifo o lo o feagai ma le tatou faigalotu, ia mo le mea mautinoa o la e na ala e tapuai le faigalotu. Faatalofa atu ai i lenei taeao ia, i le alafai mai i le fanuga lelei. Faatalofa atu i le paaga lea, paaga masani lava si a tatou polokalame le susuga i faafeagaiga ia Fuimaono, susuga mo Fate Fate Fuimaono. I. Galo ia taua lea soifua o le I, i. faafeagaiga le vaiaso lea na tea. I, i. Ia, ou te iloa ai lea fai. I. Ua momoli atu lava foi alofaaga o le tatou Talofa Samoa e tusa lava po ua tea lou aso soifua, ia ae momoli pea le faamanuia a le tatou polokalame i lenei taeao. Ia manuia tele, maua nisi tausaga se tele, ia aua le faaaogaina i le soifua ma le ola, ia aua le Ekalesia ma ana galuega fai. Ou te iloa lava le susuga i le faafeagaiga, e vave lava le taeao aua e koleni. E mautinoa foi ua foi mai se tolegina a le faifeau i lenei taeao. Ia, sauloa lea mafuta mai le tatou polokalame ma alofa mai i lau susuga i le sui faatonu. Atonu atonu o se tasi foi sa i ai le taleni foi lea o le lakapi. Ia ai foi sa tautaua le auaunaga foi a lea a le susuga i le faafeagaiga i ia aso talavou. Kua masau o le lakapi a le susuga i le feau. Mea lena e le fai atu ai lau tala i le koleni. Aua o le tagata sa lelei le taaloga, e le taitai mafai ona tuua le koleni. E koleni ai po o le a le taimi o le po, ia le faataitaiga lea ua ta le 6 sau le faigalotu, ia a o le ta lena o le 4 i o i Sini. Se taimi faapena, lona uiga pe na koleni i le ta o le 3. Sau loa lea. Ia, leo pe na ona koma mai matamata le lotu toe alu toe koleni. Faatalofa atu mafuta mai, malo le mafuta mai i lau susuga i le faifeau. E i ai foi le taimi e faauagagau ai foi ma le loomatua pe a ova le koleni. Ae faifai-lemu le koleni, ia ona o lea e pepesi le Koviti i lenei vaitau. Faatalofa atu, malo le mafuta mai i le tatou polokalame. O sina alofaaga lea na misi lava ananafi ua uma le ta polokalame, ia ae toe misi lava ananafi, leaga o lea ua e toe foi i tua i le aso soifua o le faifeau, ia ta toe foi foi la i tua i le faiga o le ta alofaaga lea. O le alofaaga mai ia Nive Perenise Lesa, na momoli mai ananafi mo le susuga i le faifeau ia Lokeni i Vailima, ia, mai ia Nive Lesa o Magele. Faafofoga mai lau susuga i le faifeau, ia, alofaaga mai ia Nive Perise Lesa, ia, na momoli mai ananafi, ae ua misi lava le ta polokalame ae ua ae aumai alofaaga mai Magele i lau susuga i le faifeau. Ia faatalofa atu foi i lau susuga i le faifeau, tonu mafuta mai i tatou polokalame. Malo foi le alafai mai, ia tapena foi feau ma galuega o lenei aso. Faatalofa atu, faatalofa foi i le susuga ia Iokina Alfaio, mafuta mai i le tatou polokalame i si matou nuu manaia lea o Saanaputai. Ia faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga, malo le ala i lenei taeao fou, viia le Alii, ia faasoa mai le malosi, ia aua foi le tapenaga o lenei aso. Alofa atu le tatou polokalame. Ia, o le faatalofa foi ma le faafeiloai atu i le Ofisa o le Faamamatoto i Motootua. Ia, manatu foi o la e faaauau pea i lenei taimi ia galuega o lo o faaauau. Ia, alii foi ma tamaitai fomai, aemaise foi o le tausi soifua, ia, aua le feagai ai ma le tiute, ia, mo nai o tatou, e le gata o tama ma tina matutua, o uso ma tuafafine, ia faapea foi alo ma fanau. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia. O le faatalofa, soli, o lea e le o ae aoga, a? E le o ae aoga. Ia, ae pei lava o lea e faalogo o fai aoga i le TV. A? O le mea lena na faasoa mai se tasi o paaga ananafi, a? Ona o le ituaiga mea foi lele o le mafuta i le TV, Ia ae e seiloga e faatau le TV e fai meaaoga a tamaiti. Aua e te le iloa, ia ai seiloga e fai atu ai foi talatalanoa, talatalanoa i fale nei, a. Ia, ailoga e toatele ni aiga e tailua pe tolu ni TV, a. Tele lava o nai aiga e tasi lava le TV. Ia ae a faaaoga la e fai ai meaaoga a tamaiti, ia o lona uiga, ia ua le matamata le fale i le TV. Aua e foliga mai o lea e faaaoga ia le alaata a le tatou Iunivesite Aoao i le papa i Galagala, ia e faaaoga foi le pei lava o lea e faaaoga foi le alaata a le Malo, nisi vaega, ia mo le tau faiga o aoga a nai fanau, ia aua o lea ua le ae ona o le faamai. Ia ae manaia foi le silasila ane i nai vaega ia, ia aua ua ala ona fai lau tala aua e le mafai ona fai meaaoga a tamaiti la e fia matamata TV le loomatua ma le toeaina. Ae sau finagalo i lena mea. Fai atu ai foi. Ia se i vagana ua lua pe tolu TV. Aua la e pei o le faasoa a le paaga lea ananafi, fai mai, sole, seiloga ta te toe alu i le SAP le faatau mai se isi TV 1200 e fai ai meaaoga a tamaiti, a o ai la la e uu lana tupe faapena i lenei taimi. Ituaiga mea foi lele faapena. Ia, se i vagana te ua ave le faamamafa a tama ma tina i alo ma fanau. Ia, ona faaaoga lea i le fanau o, aua o lea e pei e foliga mai e amata mai i le taeao. Ia polokalame nei a alo ma fanau. E tau lava i se taimi o le aoauli, ia, po o se taimi foi o le afiafi. Ia, ona maea loa lea. Ia, ia na faatupu manatu foi i le polokalame. Ia, aua a fai foi i luga o le Facebook, o le fai lea o le uiga o lau tala i le mea ono tupu. A faapea foi e fai i luga o le upega tafailagi, o le mea mautinoa, na se tamai 2 lava minute e tilotilo ai, ae te alu atu ua suesue ifo isi mea o le Facebook. E le fetaui foi la i sou manatu. Ia ae manaia, ae ana faapea la e tapena se isi mea manaia mo vaega ia mo auaunaga ia, foi lele e faaaoga ai le tatou internet, ia na o le alu lava i luga ta le mea la e i ai, fai lava lea o mea, ona faaaoga loa lea o le laptop, pe faaaoga le tablet, aua o lea ua tele na mea ua salalau i inei. Ia, e foi lele e see ese mai ai ma le faaaogaina o le TV ia ma le faaaogaina o le Facebook, aua leaga e le sao se mea aoga i se tamaitiiti pe a fai le Facebook. A o nai vaega foi lele faatupu manatu. Ia, molimauina foi anapo le faatalatalanoaga a le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga. Ia, sa i ai lava foi lana saunoaga faapea, afai lava e misi mai le TV, misi mai auaunaga tetele ia ua tuuina atu mo le faaaogaina e alo ma fanau mo aoga, e mafai lava i le matua ona oo atu i le faleaoga e piki mai ai. Oi, e mafai ona piki mai. E piki mai ai se meaaoga. O lona uiga, ia, o la lava e i ai ai ma isi auala e mafai ai ona maua e fanau aoga nei, ia, le auaunaga lea ua faaalu atu i luga o le TV. O lona uiga o la foi la e tapena i ai nai faiaoga mo mea uma ai. Afai lava e misi uma lava la i le TV ma mea uma ia e faaaoga. Ia, e mafai lava i matua ona agai atu i le faleaoga, ia piki mai le assignment po o le a lava le tulaga o meaaoga ia e manaomia aua alo ma fanau. Manaia, manaia la lena faamanatu. Manaia, ia vaai la le manaia o le ta talanoaga lea ua, ia atonu la o lea e faafofoga mai nai matua, aua o le uiga lea ua afe ai le talanoaga i nai matua ona o le faatalofa i matua ma fanau. Faapea la o lea e faafofoga mai, ia, ua faigata ona faaaoga le TV, ia manaia loa le afe ifo i le faleaoga, i le puleaoga, ia, e manaomia ia ona maua loa lea o nai pepa ia e faataufaifai atu ai lenei vaiaso i nai fanau, ia aua ua tatau ona amatalia latou aoga. O Era Kapa Ela Safari Tupe la e faatalofa mai i Maryland i Amerika, fai mai ua ta le 1 i le aoauli. Ua afa le 1 i le aoauli. Afa le 1 i le aoauli i le latou pitonuu. Ia faatalofa atu, malo le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, o lea ua uma vaiaiga o le aoauli ia latou. O lea ua faasaga i le afiafi. Ia faatalofa atu i le aoauli mo outou. i lenei vaitau. Ia, a o le faatalofa lea na taumafai atu nei, ia mo nai matua ma nai fanau. Ia, ae manaia foi ia le nai vaega na, ia ona e le pei tatou o fafo e TV sitting room, TV living room, TV so se mea, TV uma, ia e le pei la o tatou i inei, ia e tasi lava si tatou TV, ia e matamata ai le toeaina ma le loomatua. Leaga foi la e tele le au matamata i le fono, Fono Faitulafono, ia ae ne i te i ua faalavelave ai ia meaaoga a nai tamaiti, ia ae afe ane, lea ua maua le tala, ia e afe ane i le aoga, ia e maua nai meaaoga aua lenei vaiaso ma le faatalitali ai i le taimi e toe ai. Aua le faatimua nai fanau, a o lea e louloua le tau, ia vaai ifo foi ne i te i ua latalata i le vaitafe, ia pe o foi i taele i le sami, ia ne i te i ua toe tupu mai se faalavelave pei o le faalavelave lea na tupu i le Aso Sa lea na tea nei. Ia ae aputiputi nai fanau i lenei vaitau, ia ona o le louloua o le tau. Ae faatalofa ma outou matua, ia mo le le gata i le vaaiga o nai o tatou matua matutua, ia faapea foi le vaaiga o nai o tatou fanau iti, ia ma le tapenaga o fanau aoga. Ia, o nai vaega ia e faatalofa atu ai, ia malo lava i lenei taeao. Ua oo lau tala i fanau iti, a, pei e i ai nai fanau ia e le i luga o upega tafailagi o lo o sailia pea i le taimi nei. Manatu pe ou te le mautinoa po ua maua pe leai, a, i i Aleisa, a, ia e 13 ma le 12 pe a fai sao lau matau. Ia, ae na ona toe faamanatu atu i le tatou atunuu, afai o e silafia se tulaga po o se faamatalaga e uiga i nai fanau nei, ia, manaia le vave logo ae o se Ofisa o Leoleo lata ane, ia, pe lipoti mai foi pe vili mai foi i le Ofisa o Leoleo, ia, mo ni faamatalaga e te silafia ai le tulaga o lo o i ai nai fanau nei. Tama pe teine? Tama, toalua. E le o maua, le iloa po o fea o i ai. Ia, manaia foi le faamanatu o Fata i lenei taeao. Ia faafofoga mai le tatou pitonuu lea o Aleisa, a, lona uiga e sosoo atu i ai ma Fiaga, Tanumalala, Fasitoo-uta, Faleasiu, Tufulele, a, ia se i silasila ane, ia pe te le iloa ane se tala i nai fanau lea o lo o sailia, ia se i silasila ane i ai i nai vaega ia, le iloa po o nai tamaiti ia o lea e faatau mea i le auala alii, a. Ae lea ua ae tatou talosia faamafanafana foi nai matua i le sailia ai o nai fanau. Ia malo lava le onosai, faatuatua pea i le Alii, ia atonu e lata mai se taimi e toe mafuta ai ma nai fanau. Ia lagolago foi tatou le mamalu o le tatou atunuu i le galuega a le Matagaluega Fuimu ma Leoleo i le sailiga. Ae tatou tatalo manuia ina ia toe maua ia nai fanau po o fea la i ai, toe faatasia ma nai aiga o lo o le maua se nofo lelei i lenei vaitaimi. Ia ae alofa atu mo outou. Faatalofa mai Gutu Limu mai Christchurch i le tatou polokalame. Malo Gutu le ala i lenei taeao. Ia, malo lava le faatoatoa, malo le onosai. Ia, e le o malulu Christchurch i le taimi lenei. Ia, la e feoloolo. Ia, faatalofa atu i le tatou mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, faatalofa foi i le tama malolo ia Iosia Evile, ia, paaga totino a le tatou polokalame, ia mafuta mai lava i taeao taitasi. Malo tama le ala i lenei taeao, atonu ua manuia le alafai mai. O le faatalofa Fata mo tatou auvaega lea galuega faavaitaimi. Ia maua nai faamatalaga ananafi i le afiafi, ia e le o maua se mafanafana o le tatou auvaega ia galulue faavaitaimi i lalo i Tasmania ona o nai faalavelave e tupu ai. Pei ona i ai, ia ae faafetai i le tuufaatasi o le au Pasefika o lo o galulue ai. Ia faamafanafana ifo nai o tatou alo ma tama fanau o le atunuu o lo o i ai. Ia ae tatou loto tetele, o le faalavelave lava ia o le faalavelave. Ia ae i ai ala e tatau ona aoao mai mo tatou e mafai ai ona puipuia lea faalavelave ma le toe tupu mai i le lumanai. E pei lava ona taumafai atu le tatou polokalame, ia tapena e alu i le malaga, ia e le faigofie. E le faigofie. Maua foi nai tala i nisi sa malaga atu, ia O i ai le naunauga la ua toe fia foi mai. E le faigofie le ia na atunuu ma le olaga foi latou. O le mea mautinoa e manaomia le faamasani. E manaomia le faamasani. Ou te manatu foi o se mea aoga i le tatou Matagaluega, pe a faapea o lea o le a alu le tagata, ia aua e pei o le mea lea ta te faalogoina na uma lava ona fai o pepa saini le konekarate i luga o le vaalele alu loa, na o le uma lava ona faanofoesea alu atu i tua faigaluega loa. Ia ae ou te lagona e tatau ona i ai sina pilioka faamasani pe 2 pe 3 vaiaso, tau faamasani le tino i le tau ma o le mea uma e fai i la atunuu aua e le masani ai, ia ona faatoa alu loa lea o faigaluega. E le taitai lava le taimi lea la faanofoesea. E le taitai. Faamasani ai le tino i le ituaiga tau lea la i ai ia la atunuu. Aemaise foi ia o latou uma nei e o atu, e toe laitiiti lava nai tagata foi ia sa te manatu na malaga muamua ma ia ma tofa foi i le ea ma le tau i la atunuu. E lelei foi lava, manaia lou faamanatu. Lava se taimi foi lele e tau faamasani ai, ia ona agai loa lea e fai. Ia leaga o le galuega e fai i fafo. O le galuega e fai i fafo. Ia, a tau foi la i le tulaga foi lele aua pei sa ou fai atu muamua i le ta talanoa muamua, sa ou tau i le strawberry. Ia o le strawberry e usu i le vaveao. Ia ta ae le lima i le vaveao ua amata ona Leai se mea e malu, leai se mea e malu ai. Se mea e malu ai. Pe a la lena. A oo i le taimi e la ai, matua la. Ia aua le na malulu i le vaveao i le taeao. Ae toe la le taeao. Toe la mai loa ae vevela. Ia o ituaiga mea faapena. Ia le laki lava le tele o Samoa e fai tala malie lava ma Talitalie ma fai. Te atu ai le kiga o le mea. Ia ua o le a le umi o le laina strawberry. Leo pe kau kau i Mulinuu. Pei o le uma le malae lakapi a la e ua te alu ai lau laina. Te alu ai lau laina. Ia e uma loa foi lava la, e te toe mimilo mai. I toe sau. E toe puli mai le isi laina. I tulaga faapena. E le faigofie le mea. Ia ae faafetai lava foi i nai uso ma tuafafine ua agai atu. Ia, maua pea le malosi ma lava le onosai. Te iloa faatau lava e faamatala le vaega lea. E le isi vaitaimi na alu ai le mea lea o le au tau agiagi, agiagi, agiagi foi lele a le matou nuu. O la i o tama foi lele, ia faalogo atu lava tama, isi lava tama na e faafefea ona faatusatusa mai le kokia pula ma le ma le alu i uta i le maumaga a. Tala e ko faafefea ona faatusatusa mai le agiagi, si le ila se isi Niu Sila e malulu. Fai mai uma le 3 aso ae mamai uma le ae mamai uma le au tau agiagi a. Ae te i ua omai fai atu, a alii mea, fai mai tama sole. Uma le aso lona lua faalogo atu i le papatua ae fai mai faatusa, e o le agiagi, se tamai mea faapea. O le agiagi se tamai mea faapea. Fiu e sue se laau e tu ai i lalo. Matuai la le aso atoa. Ae fai mai tilotilo, faatusaga o meatama, sole. Vaai atu i le poloka lea e fai, malae vaalele. Malae vaalele le mea atoa lea e fai. Ia, ia, o lena, pei o le ua afe ai le ta talanoa i lenei foi vaitau, e le fou. Ua ala ona fou, ona o lea ua ave ia tagata e, ia o aso ia, sa i ai le au tau, au tau agiagi, au tau maukeni, i o e le fou la, ia ona o le polokalame lea ua fai nei o le avatu o tagata, ia ae sa i ai lava ia nai autalavou, ia ma nai vaega sa faia mea i aso ia o suegatupe. Na o atu lea o le faatoaga e galulue ai, ia e o la e i ai nai toeaiina ou te iloa ua matutua nai toeaiina sa o ai i vaega ia i aso ia, ia la e la nofo tama na ma le Ia e tatou talosia, tatou tatalo mo nai tama fanau ua autovaa i galuega faavaitaimi, ia, ina ia vaoia nai faafitauli e pei ona aafia ai, ia aua e lelei le, e le lelei, e le lelei, e faigata foi i nai matua ma aiga i inei, ia le faamavaega e tuu atu e alu e saili manuia, ia ae tupu mai ai faalavelave i atunuu ese ma laueleele ese. Ia tatou saga faamaise pea i nai matua ma nai aiga uo ma e masani. Ia faapea foi le au uso o lo o galulue i o ma mafuta, maua pea le tou mafanafana ma outou lototele, ia faaauau e outou galuega na ua tuua e le uso ia po o le tuafafine foi, po o le tuagane foi, ia ua tuua le mafutaga ia ona o faalavelave faafuasei. Ae faamalolosi tatou, faamalosi tatou i le galulue i lenei vaitau. O le isi lava faamanatu e faalogo atu lava e le o lava lou malosi, ia faanoi e vaai fomai. Alu e vaai fomai ina ia maua pea lou soifua maloloina lelei, ia e faaauau ai le feau ma le galuega. Ia aua e le faapea e uma le vaiaso lea, e 6 lava masina, ia pe tausaga atoa foi lea e faigaluega ai. Pei lava o le mea fou lea na ou faalogo atu nei, pei lava e 8 masina pe 9 i le 3 tausaga, i le 3 tausaga. Ae uma le 9 masina na ma fai mai le malolo. I pei lava e i ai lau vaega e 9 masina, ae i ai lau vaega e 3 tausaga, faatoa e sau lava pe a uma le 3. Pe a uma le 3 tausaga. Ia. E umi lena taimi. Umi, matua umi lava. Ia, ae nai vaega ia mo le faatalofa lea mo le tatou uso ma tuafafine galulue faavaitaimi. I lenei vaitau, onosai, onosai, onosai e le faigofie. Ia na ala ona talia le valaau ma saini le konekarate, ia o le alu atu i ina e galue ai, ia onosai ma faamalosi. Fai le tatalo, fai le tatalo, fai le feau a le tofi nei, aua le galo le Atua, manatua le Atua, Ia manatua lea o le Atua, aua le galo pei o le polokalame a le TV2 lea e alu atu i le 12 i le aoauli. Manatua le Atua ia ona maua lea o le malosi faaauau mo outou. Faatalofa ia i latou ua faamanatuina o latou aso soifua i le aso, aso muamua lenei o Fepuari i le tausaga lenei 2022. Viia le alofa o le Atua, ia ua momoli mai le soifua ma le ola ma le i le malosi fou maloloina, ia, e aulia mai le aso soifua i lenei tausaga. Po o le a le matua o le soifua ua i ai, ia, faamanuia atu e lau talofa Samoa le atoaga o lou aso soifua i le aso. Tatalo foi le tatou polokalame, ia faatele pea nisi aso, faatele le malosi, ia faaoa pea i agavaa, ia ma meaalofa mai le Atua, ia aua lava ia tiute ma faiva o lo o tautua ai, po o fea lava o auauna ai. Ia faamanuia le Atua i le aso soifua, ia ma saga tului pea le soifua ma le ola. Manuia outou aso soifua i le aso. Ia, e le gata o aso soifua, ia o a foi ni aso faapitoa, ia ua fai le aso ma e faamanatuina ai, ia e manuia tele ia faamoemoega uma, ina ia tau ma maua lelei le tulaga e pei ona i ai, ina ia sao maua, mauli, faamoemoe. Fai sina tatou polokalame, fai sina tatou polokalame, fai sina tatou faafiafiaga, ia ona taliu mai loa, ia faamaea ai loa le tatou polokalame o lenei taeao. Lula lelei Samoa ua lauiloa i le vasaloloa. Ioe ua lauiloa. Lula lelei Samoa ua lauiloa i le vasaloloa. Ioe ua lauiloa. Lau agaifanua faaaloalo i so o se tagata. Pele oe le agaga. Tou tofina mai i le lagi, o lou Malo e tutoatasi. Na finau i le alofa mo se sa o loto, mea uma ea i le pologa. Lola lelei Samoa ua lauiloa i le vasaloloa. Ioe ua lauiloa. Lau agaifanua faaaloalo i so o se tagata. Pele oe le agaga. Lau ava, e siomia e le sami tioata. E amafanafana lau mataataata tosina mai ai o tagata. Lola lelei Samoa ua lauiloa i le vasaloloa. Ioe ua lauiloa. Lau agaifanua faa. taliu mai le tatou polokalame, ia ua toe 12 minute ona ta lea o le itula e 8 i inei i Apia i si o tatou atunuu pele o Samoa. Faatalofa toe faatalofa atu, ia po o fea le vaega o le lalolagi o lo o maua mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Toeitiiti lava misi isi aso fanau lea Fata. O le faamanuiaga o le aso fanau mo le tamaitai talavou lea o Filoi Tavita Samania, ia mai Vaivase Tai. Atoa anapo lona 21 tausaga. Faafetai i le Atua, ia ua atoa e tuafafine ia Filoi le 21 tausaga. Viia le alofa o le Atua i le tausiga, ia ua tele nei tausaga aulia mai, ia o tausaga faatulagaina foi lea, e ese le taulia i totonu o si o tatou atunuu, 21 tausaga. Lea e tele lava ina faapea ai tala a toeaiina ma matua i latou fanau, ia, e le o le vako o le ki o le 21 e makala ai, ae o le ki e loka atili ai, loka atili ai oe, ia mo o a foi lavasiga o le soifua ua aulia mai i lenei vaitau. Faamanuia atu le 21 Filoi mai le tatou polokalame Talofa Samoa. Ia, tele nisi tausaga mo oe, faamanuia oe le Atua. Alofagia foi e le Atua le ola tuputupu ae i aoga, taleni ma agavaa o lo o i ai. Ia saga faaoa pea e le Atua. Faamanuia tele lou aso soifua. Ia alofa atu foi ia Soma, ia ma le auvaega lena, ia manuia ai lou aso soifua i le aso. Ia faamanuia le Atua, manuia le aso soifua. Ia, faamalo foi i matua i le tausiga. Sao lelei. Lea ua aulia le 21 tausaga o le tuafafine. Ia, faamalo i matua i le tausiga mai lava i le amataga i lona aso fanau muamua. Ia, ma le ola tuputupu ae. Ia, lea ua oo i le tausaga taua o le soifua ma le ola. Ia, sao ai lau tala. E le o le ki e faapea e avatu e tatala ai ma e agai ai loa i le lalolagi o le tele o fita ma faigata. Ia, ae tapa i le moa o le ata. Manuia ai faiva ma tiute aemaise o le agaiga o le soifua ma le ola mo le agai i luma. Faatalofa atu ia Tapu Fuipua le mafuta mai le tatou polokalame. Fai mai tala a Tapu Fuipua, manaia ia o teine o le aufaipese a Ausetalia. Lona uiga e le i lotu le mafaufau. Faatalofa atu le alafai mai i lenei taeao Fuipua, malo le alafai mai, tonu manuia, ia manuia galuega o le a feagai i lenei aso. Faatalofa i le laulau o le Fono Tele, auaunaga a le Ekalesia, i lau susuga i le Taitaifono, ia faapea foi lou faletua, ia o le Sui Taitaifono ma lou faletua, o le susuga i le Failautusi ma lou faletua, ia faapea foi le Teutupe ma lou faletua. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, faatalofa foi i Matagaluega, ia o le auaunaga a le Ekalesia Tutotonu, ia i Faauluuluga, ia faapea foi le aufaigaluega atoa. Malo foi le alafai mai i lenei taeao fou. Ia tapena foi lenei aso i feau ma galuega ma tiute ua valaau ai e le Atua. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, le alafai mai. Faatalofa foi i le laulau a Tama o le Ekalesia i lau Afioga i le Taitaifono, ia faapea foi lau Susuga i le Failautusi ma lou faletua, ia faapea le laulau-a-fono ma outou faletua. Malo le alafai mai i lenei taeao fou. Faafetai faanoanoa, faafetai tatalo. Ia o lo o sologa manuia ai pea ia si o tatou atunuu, ia aemaise i feau ma galuega o lo o feagai ai, faapea foi le nofo a Komiti eseese a le Ekalesia. Ia faatalofa atu, faatalofa i auaunaga a le Ekalesia ia pei ona i ai. E le galo foi le faatalofa auaunaga Ekalesia eseese o lo o tautuaina si o tatou atunuu. Po o le a le ituaiga auaunaga, ia manatua pea e le tatou polokalame o le Talofa Samoa ia le auaunaga e pei ona i ai, tautuaina o nai o tatou tagata, e le gata i le itu i le tino, ae faapea foi le galuega a le aufaigaluega i le tautuaina ia ma le sufiina o le ola faaleagaga. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Faatalofa atu i le auaunaga masani a le tatou Ekalesia, ia le auaunaga a le atinae, ia pei ona i ai i uta i Malua, ia faapea foi i tai i Tufulele. Ia o le auaunaga masani, e le toe tau faailo ia tulaga, Ia, o lo o ia silasila foi i luga i a latou faalauiloa o lo o tuuina atu i luga o le tatou alaata. Ia, ae lelei lou susu ane ma e fesili ma talatalanoa foi i le susuga i le Alii Pule, ia, o i ina o le a maua ai se malamalamaga atoa i ia auaunaga uma. Faatalofa ia i le Tamaitai Pule ia ma le tatou fale mataaga ma le aufaigaluega o lo o galulue mai ai. Faatalofa atu, malo. Ia, o toe tolopo le ae o nai fanau. Ia, ae manatu ia o la e tapenapena outou ia mo vaega na. Faatalofa atu le ala mai lenei taeao. Malo le soifua manuia. Ia faatalofa foi ona o lea ua ta oo i aoga Fata. O lea o le a faakami e le Tonuita faatalofa mo aoga. Faatalofa foi mo aoga uma a le Ekalesia mai le motu tele i Salafai, ia seia oo mai i Upolu nei. Faatalofa atu i ulu aoga, e faapea foi susuga i faiaoga, alii ma tamaitai faiaoga, ia tautuaina ma le aoaoina o nai fanau, le gata i fanau a le Ekalesia ae faapea foi le loaloa o fanau a le atunuu. Ia faatalofa foi i le aoga matata eseese lau susuga i le Alii Pule, ia, i Salelologa, malo le alafai mai i lenei taeao, ia malo foi le faatoatoa i feau ma galuega amatamata o lenei tausaga. Faatalofa ia Barnes, Ia. Le susuga o le pule o le polokalame inisinia, ia ma le faletua, ia po o fea o maua mai le tatou faasalalauga, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa mo oe, ia manuia feau ma galuega o le a feagai ai. Faatalofa i le susuga i le Alii Pule, ia le aiga faiaoga ma faletua, ia aemaise foi le Kolisi Faafaifeau i Malua. Malo le soifua manuia i lenei taeao, malo le alafai. Ia, manatu o na ua i tapenaga mo le sauni foi aua le amatalia o feau ma galuega o lenei tausaga. Ia, ae na ona faamanatu foi i le tatou atunuu, ia, o le Aoga Tusi Paia. Ia, manatu e le o toe umi se taimi, ia ona faalauiloa foi lea o amataga o feau ma galuega o lenei tausaga, ia afai e te fia resitala, ia manaia lou vili mai. Ona tuuina atu lea o faamaumauga, ia aemaise foi o telefoni e te fesootai ai, ia mo sou avanoa, ia aua le Aoga Tusi Paia o lenei tausaga. Faatalofa i le auaunaga a le tatou Fale Lomitusi, ia, o le susuga ia Aukusoli, susuga i le faifeau, ia ma le aufaigaluega galulue mai le Matagaluega. Malo lava galulue, ia tautuana le tatou faletusi, afe ane i ai. Tele ia oloa o le tatou faletusi, e le i uma lava ona lau le container fou la e i ai o oloa i lenei vaitau. Ae afe ane, ia e tele oloa a le tatou faletusi ia mo lou silafia. Ae afe ane ma fesili, ia ona mautinoa lea o lau, e le o pe fai ai i o lau pepa tui, faalaitiiti ai i o lau pepa tui. Ae sili lou afe ane, ia ona mautinoa ai lea o le vaega lena. Faatalofa atu i lau susuga i le faifeau, lau susuga i le Alii Pule ma le aufaigaluega, ia tapenaga foi o lenei taeao. Auaunaga o lo o faapea ona i ai i luga o le Fogafeleono, ia o lo o i ai avanoa. Afai o lo o tausaili se nofoaga e amatalia ai lau pisinisi mo lenei foi tausaga, ia manaia lou fesootai mai, fesili mo le Susuga Tuala, ia po o le Susuga foi ia Galuvao, ia mo tulaga uma e pei ona i ai. Ka paka 24 itula, malupuipuia lou sa, ia pe a paka ai i totonu i i. Ia faapea foi ma le tulaga e pei ona i ai le Hall i Sogi, o a ni faamoemoega o lo o tapena a le aiga, nuu po o le ekalesia, ia manaia lou fesootai mai. Ia faatalanoa lena tulaga, ia ofoina atu foi i se tau, ia o gafatia mo lo mo lenei foi vaitau. Ia e le lou vili mai, 2 4 4 1 4, ia fesili mo le susuga Tuala, ia faapea foi le susuga Galuvao. Auaunaga a le tatou TV, ia faapea ai lau atinae o fia faalauiloa, ia afe mai tatou talanoa. Ia afe mai foi tatou, se afe mai pea. Ah, tusa pe le ae afe mai tatou talanoa. E tele nai auaunaga faasilasila foi se faasilasilaga o manaomia e le Ekalesia, ia o le nuu, o le aoga, po o le a le faalapotopotoga, ia afe mai ia ona faalauiloa lea i le tatou TV. E le gata i luga o le tatou TV, ia ae oo foi i fafo lau faasilasilaga. Ah, e oo i tatou paaga la e maimoa mai atunuu e mamao le faasilasilaga, ia ona atonu le iloa pe te i ua laki mai ai i o se nai vaega ia, nai auaunaga ia a le tatou TV. Ia afe mai pea tatou talanoa, suegofie lava matou, e te agai mai loa i totonu i le ofisa tutonu, ia e muamua e tau mai i le fale o le TV, ia ae fesili mai mo le aufaigaluega, ia mo nisi faamatalaga, ia ma nisi vaega e manaomia ai. pei o le aso Faraile o le vaiaso nei lea ua kolo i ai le faamoemoe o Poutasi. Ia. Pe afai e sao lau matau. Aso, aso fa. Aso Fa. Ia, o le faamoemoe lotu, ha, o le lotu mulimuli mo le tuuina i lalo o le malumalu o le Ekalesia i Poutasi. Ia, atonu foi ua maua i le faasalalauga i luga o le tatou alaata, ia, aemaise mo tama fanau a le tatou afioaga o Poutasi, e le gata i Samoa nei, ae o atunuu e mamao. Ia, manaia foi le upogi o lea faamoemoe. Ioe, taua foi lea faamoemoe mo le mamalu o le atunuu, ia, so o se poutasi, po i nei, i Tumua nei, ia, po o le motu tele i Salafai, ia, o lou avanoa lea, e agai mai ai, ia, se i e toe silasila tasi i si ou nuu ma si ou afioaga. Faapea foi le faamoemoe o le Ekalesia i Falelatai, lea ua tolopoina i le masina, masina lenei i lona aso 26. 26 lea ua faapea ona tolopoina i ai pe a faapea e sao lau matau. Ia, o le a silasila pea i le tatou faasilasilaga e pei ona toe momoli atu, ia, i le tulaga o le faamoemoe lea o le lulu a le EFKS i Falelatai. Manaia le, ia faapea e le i faaoina le pepa, a, ia, tuufaatasi loa ma le tupe, ia, ae momoli loa i le komiti o le tatou lulu, na i alofaaga mulimuli lava lea faatoa faauma ai loa ta polokalame, a. O le alofaaga mai ia Maria Lemau, ia, mo nai ona aiga i Satupuala, mafuta mai ia Maria i Sini Ausetalia. Alofa mai nai ona aiga i Satupuala, ia faapea e faafofoga mai Satupuala ae silafia ia Maria, ia e le o se tupe lea e lafo mai o alofaaga, a, e le o alofaaga ia mo outou. Ma manuia tele Maria, malo mafuta mai i le tatou polokalame, ia manuia foi feau ma galuega, vaai le saogalemu i lenei aso. Ia alofa mai foi Kuini, Nanai o Samalaki, ia mai Mount Druitt, ia mo le tatou alaata ma le polokalame a le Talofa Samoa. Alofa atu foi i le tatou nuu i Mount Druitt, manuia ia feau ma galuega, ia tautuana le tatou saogalemu lautele. Ia, manatu o le taualuga lea o le tatou Talofa Samoa i lenei foi taeao. Ia, manatua o ni ou alofaaga, ia, taeao foi le isi aso, e momoli mai ai ou alofaaga. Ia faapea foi lea ona ma tolaulauina i luga aua foi le nofo silafia e le gata o le tatou atunuu i Samoa nei, ia, aemaise foi o nai aiga o lo o faapea ona mafuta mai i atunuu mamao. Se matou aga ua le tautamalii, ia, malu ave i fale i lo outou finagalo. Tua i ina, e magalo ai so matou faaletonu. Ia, tatou toe feiloai foi i le itula e 6 i le taeao a taeao. Ia, ae momoli le agaga faafetai tele i lo outou taliaina o matagatu i le Maota ma Laoa. Manuia lenei aso Samoa. Ia, tofa soifua.